السلام عليكم, azul fellawen matahallid, bonjour les amis, bonjour les abonnés et bonjour aux personnes de passage qui regardent cette petite vidéo. Donc نبدا ندير لكم la vidéo هذه اليوم الصباح نهضروا على un sujet très important هي Air Algérie ولا le nouvel aéroport, le nouveau terminal تاع Alger. Donc قبل ما نبدا, je tiens à remercier les abonnés, نشكر les abonnés, la fidélité تاعهم pour la chaîne هذه بلادي 2020, où je remercie يعني surtout les abonnés qui me soutiennent à travers leurs messages. Donc j'espère, إن شاء الله, je serai à la hauteur de vos attentes. ونجيبوا دائما حوايج جدد. Le sujet تاع اليوم هذا تقدروا تقولوا Air Algérie ou le nouveau terminal, j'aurais dû faire une vidéo il y a un moment de ça. Malheureusement الوقت ما كفاناش والاحداث متسارعه على بالكم au niveau politique national, donc ce qui fait que نسيت شويه le sujet malgré الاشكاليات اللي صراو. راكم على بالكم la cherté des billets هاد الصيف لحقت les billets يعني Paris Alger لحقوا حتى 800 euros والولايات الاخرى كيف كيف. يعني ال problématique هذه, on va essayer de donner quelques chiffres ou traiter le sujet هذوما ou qu'est-ce qu'on peut faire, qu'est-ce que يعني le futur état algérien ان شاء الله اذا دينا الاستقلال ان شاء الله واش يقدر يدير واش يقدر يدير. نبداو كما يقول لكم شعبتين. Le sujet هذا نبداوه ب l'aéroport, le nouveau terminal تاع Alger, qui fait que le nouveau terminal ou l'ancien terminal font que l'aéroport d'Alger devient le plus grand aéroport d'Afrique. Logiquement, نهضروا bien entre parenthèses logiquement, en termes de passagers, de capacité de passagers, c'est-à-dire aéroport ضخم راهو قاري, c'est un aéroport continental كبير qui devrait logiquement être un hub africain ou qui devrait être la priorité commerciale تاع les compagnies étrangères اللي يحبوا يخدموا في افريقيا, c'est-à-dire le très long courrier ou le moyen courrier, logiquement يجوز من l'aéroport d'Alger en priorité. وعلاه? Parce que en termes de capacité de traitement de nombre d'avions هو الكبير كاع. Donc هذه anomalie رقم واحد. نعاودو نوليو لواحد le sujet annexe لهذا le sujet هذايا هو الناس داروا عليهم بزاف des vidéos, ناس هضرات و y a beaucoup d'Algériens يعني نددوا, ils se sont plaints ب l'absence, imaginez-vous, حاجه يعني حاجه c'est une aberration هذه, c'est une aberration, l'absence de chaises, l'absence de sièges ou de chaises في le hall principal تاع l'enregistrement. Imaginez-vous, شفنا même des vidéos وين الناس قاعدين à même le sol, عجايز راقدين في الارض, parce que des fois كاين ناس عندهم des يجوا من البعيد باش ياخذوا des avions moyen courrier ولا des longs courriers, surtout الناس اللي رايحين كندا, الناس اللي رايحين l'Asie و l'Europe du Nord. مساكن des fois على بالكم يجوا من البعيد pour éviter la circulation وباش يلقاو بلاصتهم ويجوا, ils essayent de venir à moins à peu près à 2 heures avant l'embarquement باش on sait jamais. comme على بالكم حنا بلادنا le terme on sait jamais يمشي معانا au quotidien. Donc مساكن الناس هذوما ما لقاوش même pas des sièges يريحوا فيهم, alors que cet aéroport au niveau architecture ou structure ومرافق و parking, il est aux normes internationales. يعني لازم نقولوا الحقيقه, aux normes internationales, malgré l'incident اللي صرا هذاك تاع les dernières averses اللي صرا وين المدخل. هادو نقدروا نقولوا بين قوسين c'est des problèmes يقدروا يصراو. الحاجه جديده تقدر تشري طوموبيل نتايا جديده, une nouvelle voiture, تمشي بها دير 5000 كيلومتر تصرى لك une fuite ولا un problème. هذه ماشي à la rigueur ماشي مشكل tant que y a une garantie, y a une garantie اللي عطاها logiquement le constructeur اللي بنى l'aéroport, يقدر il peut réintervenir derrière ou pallier à ce problème. هذا ماشي مشكل. حنا المشكل تاعنا اللي يقيس les passagers au jour le jour هو تلحق l'aéroport, tu viens enregistrer, راهي معاك مرا كبيره ولا راهي معاك كيما يقول لكم des enfants ولا ta femme. كاين ناس داروا 300 400 كيلومتر باش يركبوا في l'aéroport d'Alger. مساكن الناس يديماريو 3 du matin, 2 du matin, يلحقوا عيانين. Donc يلحقوا انت تبدا t'enregistrer les bagages, ولادك ومرتك ويماك داي معاك ولا باباك ما يلقاوش وين يريحوا, donc ils restent à même le sol. هذه والله العظيم مغربه, c'est une كيما يقول لكم c'est une ما نقدرش, c'est inqualifiable والله صدقوني, c'est inqualifiable. C'est-à-dire الانسان اللي دار l'étude. تاع هذا l'aéroport هذا، je ne pense pas que ça vient de la compagnie étrangère. C'est pas possible parce que هاد la compagnie étrangère بنات déjà des aéroports في la Chine وما عندهمش المشكل هذا تاع المقاعد. حنايا كيفاش عطينا له l'agrément وهضرنا على كل حاجة وما هضرناش على، كيما يقول لكم، ما خممناش à la base نديرو des sièges. Normalement, l'aéroport هذا، je ne sais pas le nombre exact de capacité de passagers par jour، normalement فيه واحد 2000 sièges possibles، فيه يعني des coins وين تقدر تريح، وين تقدر تبرونشي ال portable تاعك، وين des coins wifi، فيه des endroits وين y a des tables hautes وين تقدر تقعد واقف. كاين des gens des fois تلقاه par exemple il a fait 3 5 3 heures ولا 5 heures de route باش يلحق ل Alger، هو مريح يحب يوقف، كيما صارين في les gares و les aérogares في l'international. Normalement دير des coins وين كاين des consoles de jeux pour les enfants ولا des espaces de jeux ولا des petites aires de jeux للدراري. هادو هما، هذه هي كيما يقول لكم رزانه، وهذا هو التخمام، هذا هو التخمام. C'est comme si دوك نتايا تخيل تخمم، tu dessines une des plus belles voitures du monde، بصح ما ديرش فيها الكراسة لداخل. من بعد تقول لي: ah merde، c'est vrai que quand on a fait le plan، on a oublié de designer، de dessiner les sièges à l'intérieur. حبابنا، هذه aberration. هذه يعني الانسان اللي استكلف بال projet هذا normalement يقدم la démission تاعو ويروح، الله يسهل عليه. Donc حنايا malheureusement تعودنا، on a pris l'habitude de la mauvaise gestion. C'est la mauvaise gestion ولات حاجة عادية في بلادنا، ولات la politique تاع mettre la mauvaise personne à gérer des structures كبار عليه، c'est-à-dire واحد ما عندوش ال permis تعطي له نتايا فيراري وتقول له هاك هاي الطوموبيل هذه روح سوقها، ما يقدرش يسوقها. هذا الشيء هذا تعودنا عليه في الجزائر، ولات حاجة عاديه. Même المنشات الكبرى والمنشات الكبار تاعنا الشابين اللي نداروا، on a des belles structures qui existent، mais elles sont mal gérées parce que la personne هذيك est incompétente، اللي راهي في ال poste est incompétente، d'accord. Un aéroport بالمعايير كيما l'aéroport جديد هذا، l'aérogare جديد تاع Alger، سمحوا لي خوتي نقولها لكم، donc كاين sûrement الناس ما يعجبهمش راح نقول. Donc اذا في الجزائر ما عندكش كفاءات، ما عندكش انسان، تبعوني، ما تقولوليش دوكا تيك non، on a des compétences. Non، pour gérer un aérogare aux normes internationales ويخدم، il est censé يكون un hub africain و il est censé يخدم مع des compagnies étrangères يعني كبار، لازم لك انسان جزائري من المستحب، انا دائما نقول لكم من المستحب، اللي تقلد مناصب كبرى في des aéroports à l'étranger. تحوس في ال vivier تاعك، تحوس تسيي تكونتاكتيه، تخلصو comme il se doit، tu lui délies les mains، تخليه يخدم، يجيب des procédures internationales aux normes internationales يجي. اذا ما لقيتش في ال vivier تاعك، على بالكم واش دير حبابنا؟ تجيب انسان étranger، تجيب انسان étranger، ما تجيبش une compagnie forcément étrangère، تجيب انسان قال مانيش عارف، tu démarches. كاين، ça existe، كاين des cabinets de recrutement à l'international يجيبوا لك، c'est des chasseurs de têtes، يجيبوا لك انسان كان بالك في l'aéroport تاع كوالالامبور، كان في staff technique، يعني في le comité direction تاع l'aéroport تاع سيدني، كان في ال comité direction تاع l'aéroport Heathrow، كان في ال comité direction par exemple تاع انا تاع l'aéroport de Paris ولا شيء من هذا القبيل. هذا الانسان ديمارشيه، تخلصو، يجيك، يجي يخدم، تعطي له نتايا دركا des directives، تعطي له des directives، تتريتي معاه les affaires liées au budget واش راهو حب comme staff technique، c'est-à-dire هو يغيوني l'équipe technique صحيحه معاه في ال comité direction، العشرة صحاح تاع l'aéroport، وخليه ي s'occupe des embauches، وهو يخدم الغاشي وهو يسير لك هذاك l'aéroport بمقاييس عالميه. C'est impossible تجيب جزائري قرا الادارة ولا قرا la direction وما خدمش، ما تقلدش مناصب في تسيير منشات، كما يقول لكم des structures aéroportuaires à l'étranger، ولا ما خدمش في comité direction، تقول لي نلقاه في الجزائر، c'est impossible. هذه نعطيها لكم tout de suite، غير ما كان له تقولوا لي c'est impossible. C'est-à-dire ça، c'est à former dans le futur، c'est-à-dire نجيبوا ناس قرات الادارة ولا gestion، نبعتوهم يقراو في des structures spécialisées في l'aviation civile في des grands pays اللي يعني اللي عندهم هاد المنشات هادو. من بعد يجي dans 5 ans، 10 ans، تقدر تقول لي يكون عندنا جزائري مؤهل يسير هاد الشيء هذايا. حنايا en local ما عندناش، donc priorité au national، نحوسوا على جزائري يخدم في العالم. نقدروا نتعرفوا عليه، عندنا des canaux نقدروا نتعرفوا عليه، نديروا له كاع، نديروا له on lui déroule le tapis rouge، نعاونوه، نخلصوه bien، يجي يخدم. ما لقيناش جزائري قبل يا خويا، نجيبو انسان étranger، qu'il soit américain ولا canadien ولا australien ولا asiatique ولا chinois ولا مانيش عارف. انا ماشي مشكل تاعي، المشكل تاعي انا كجزائري نلحق l'aéroport نلقاه مسير ريح نجوز زبده، c'est-à-dire en une demi-heure، une heure maximum راني enregistré، embarqué، و une demi-heure، une heure maximum راني خرجت من l'aéroport ودرت الاجراءات تاعي ورحت نقابل العائلة تاعي. هذا هو انا واش نحوس، d'accord؟ Une compagnie كيما Air Algérie، les compagnies aériennes ما يدخلوش دراهم، c'est pas des compagnies à valeur ajoutée. ما تستناوش من Air Algérie ولا من Air Canada ولا تدخل ملايير de bénéfices، c'est impossible. C'est d'intérêt national، c'est d'intérêt national. Donc l'intérêt national est que الشعبي والشعب الجزائري الامور تاعو تسير عادي بدون عرقلات، il gère les crises، يعرف يجيري les grèves، il fait une restructuration du personnel ويجيب du personnel qualifié، ماشي بن عميس، هذا وليد الفلان، وليد فلان، هذا ال cousin تاع فلان، هذا عيطوا لنا بالتليفون قالوا لنا embauchez parce que وليد قيادة ما لقاش بلاصه، ما لقاش خدمه، ماشي مؤهل. Donc y en a marre de la médiocrité، y en a marre de la médiocrité. باش نخرجوا la médiocrité لازم نجيبوا الناس المؤهلين، les gens qualifiés à la tête des grosses institutions telles que Air Algérie، d'accord حبابنا؟ Donc هاد النقطة الاولى. نعاود نولي النقطة الثانيه، هي qui est la principale، الشركة الجزائرية Air Algérie، la cherté des billets. Air Algérie، على بالكم المشكل تاع Air Algérie ولا cherté des billets. Air Algérie عندها بزاف مشاكل، بصح نهضروا حنايا على les deux problèmes principaux. La cherté des billets منين جايه؟ جاية من ال monopole تاع Air Algérie، d'accord؟ Donc الشركات الخارجية étrangères اللي يخدموا في الجزائر، قبل ما يجوا يخدموا في الجزائر يديروا معاهدات مع Air Algérie، يديروا des accords écrits باللي Air Algérie هي اللي monopoliser وهي اللي décider ب les tarifs و les prix، d'accord؟ تبعوني مليح. Donc elle leur impose une grille tarifaire. قال انايا ندير برومو، نتوما كاع تبعوا derrière، ديروا برومو، ما نديرش برومو تبعوا كاع les tarifs تاوعي derrière. Donc لو كان تروماركيو تروحوا sur les plateformes de réservation تلقاو les prix généralement ماشي بعاد بزاف على les prix تاع Air Algérie. هذه النقطة يعني لازم نفهموها. Air Algérie monopolise les tarifs و monopolise يعني كيما يقول لكم les monopolise les compagnies même، يعني دايرة monopole les compagnies اللي حابين يخدموا في الجزائر. قال حاب تخدم يا حبيبنا، ها هم les tarifs وها هي التبعية تاعك Air Algérie. Donc اللوم يولي على Air Algérie، ما يوليش على les compagnies étrangères اللي راهم يخدموا عندنا. النقطة الثانيه، Air Algérie كيما درت لكم على Sonatrach، le sujet اللي كان يهضر على Sonatrach ولا restructuration تاع Sonatrach، la rationalisation de la gestion و كما يقول لكم une vision sur du court et du long terme تاع la vision والرجل المناسب à la tête de Sonatrach مع un comité de direction صحيح، des technocrates اللي ما يسيروش بالعاطفه ولا ما يسيروش بالتليفون ولا ما يسيروش avec des intérêts derrière، d'accord؟ C'est-à-dire هاد الناس هادو اللي عندهم هاد المناصب لازم يكون عندهم حراسة ماليه، كيما يقول لكم une surveillance financière très très stricte. لازم نعسوهم هاد الناس هادوما، التحركات تاعو، واش راهو يدير، واش عنده في l'étranger، واش راهو يدير، باش يعني on décèle le moindre pot-de-vin ولا le moindre كيما يقول لكم conflit d'intérêts لداخل. هذه النقطة الاولى. Air Algérie عندها à peu près واحد 65 طياره، à peu près pratiquement تقدروا تقولوا واحد 60 طياره، وعندها un petit peu plus de 10 000 salariés à travers le monde، وعندها Air Algérie 34 agences في l'étranger. حبابنا، عندنا à peu près 34 agences في l'étranger. الناس اللي عايشين في البلاد ما يعرفوا، ما بالك ما يعرفوش هذا الشيء هذا. الناس اللي في البلاد اللي voyagent بزاف يعرفوه، والناس اللي عايشين في الخارج ils le connaissent هذا le sujet. ورولي une agence اللي بقات واقفة تاع Air France، ولا ورولي une agence تاع British Airways، ولا ورولي une agence تاع مانيش عارف انايا شركة اوروبية في اوروبا. Les agences حبسوهم à l'international، les agences physiques حبسوهم حبابنا. وين تلقى des bureaux؟ تلقى des petits bureaux de vente في les aéroports eux-mêmes، c'est-à-dire الناس اللي يجي يشري ال billet plein tarif à la dernière minute، تلقاو une agence فيها زوج عباد، فيها une hôtesse واقفه، يعني une hôtesse d'accueil. ومعها انسان ولا ثلاثة maximum، 3 personnes يقدروا يبيعوا لك le billet تاع la dernière minute، c'est-à-dire liste d'attente ولا اشياء من هذا القبيل. بصح agence كيما تاع Air Algérie في l'Opéra، وين فيها 150 à peu près، راهم رايحين ل 200 بنادم خدام لداخل في les étages، حبابنا، ومخلصين ال loyer ومخلصين les charges ومخلصين les taxes، la ville de Paris بارقام خياليه، راهي des sommes monstrueuses. هاد l'agence هادي à millions في العام، تاكل des millions d'euros في العام de taxes et de salaires et de privilèges les salariés وهاد الاشياء من هاد القبيل حبابنا، d'accord. راهي وقيل الله اعلم في باري برك كاين واحد six agences، هذه غير في باري برك، بلا ما نحكيو les agences تاع مارسيل ولا l'agence تاع ليل ولا l'agence تاع بوردو ولا l'agence تاع ليون، ولا يعني راهي كارثه. عندنا 34 agences à l'international. وهاد les agences على بالكم وشنو هي يعني وعلاه les ont maintenues؟ C'est un refuge الاولاد الصحاح، الولاد les dirigeants algériens depuis très longtemps. هاد الشيء هذا من السبعينات، يعني حاجة قديمة ماشي من اليوم. بالاخص وين ça a empiré، يعني في les années 90، la décennie noire و les années بوتفليقه، c'est à peu près نقولوا une trentaine d'années grosso modo، وين ولات vraiment يعني un refuge تاع ولاد القيادة اللي ما قراوش بزاف ولا ما حبوش يكسروا لسانهم ولا ي galérer un petit peu في البلاد. كانوا يدوروا، قال bon حبيبنا، نعيطوا لحبابنا في ال ministère، يلقاو لك poste، تروح تسكن في بوردو ولا تروح تسكن في باري ولا عندك un poste administratif، d'accord، تخدم derrière un PC ب un logiciel، تدخل الاسم واللقب ومنا و tu fais un peu d'archivage ولا خدمة administrative يعني grosso modo. والناس هادو، le pire c'est que معظمهم c'est des expatriés، ils sont considérés comme expatriés. وعلى بالكم le packaging تاع un expat، c'est-à-dire le salaire maintenu بالدينار في البلاد، le salaire en euros، le logement de fonction، les frais ou les charges تاعو كاع sont payés par Air Algérie، يعني les frais de transport، même اللبسه، la tenue اللي présenter بها payée، مخالصه حبابنا. donc هذا الانسان هذايا يستقام في الشهر par salarié، نخليكم ديروا الحساب، يستقام à peu près entre 6000 et 10000 euros، d'accord. donc entre 6000 et 10000 euros حبابنا. كيفاش تحبوا l'agence هذه elle génère de l'argent ولا elle génère du bénéfice ولا تنقص من les tarifs؟ ما تقدرش تنقص لكم les tarifs parce que les charges ولا masse salariale تاعها représente un peu plus de 20% حبابنا. C'est-à-dire النهار اللي نقضيو على هاد les privilégiés ونغلقوا هاد les agences، on les maintient que au niveau des aéroports internationaux الكبار que Air Algérie dessert، التما تشوفوا les billets تاعكم ينقصوا بواحد 30%. donc هذا هو المشكل qui est lié la cherté des billets و qui est lié la mauvaise gestion تاع Air Algérie. حبابنا، 10000 salariés et quelques، 10000 salariés et quelques، نعطي لكم un ordre de grandeur. les compagnies équivalentes اللي عندهم à peu près une soixantaine d'avions في la flotte تاعهم، ça tourne entre à peu près 2500 salariés ou 5000 au maximum، au maximum، c'est-à-dire بين 2500 و 5000 عامل. تبعوني، personnel au sol، personnel navigant، كلش، يعني نحكي كلش، يسيروا هاد la compagnie هادي. كيفاش حنايا عندنا 10000 et quelques؟ 10000 et quelques من بينهم هادوك les 34 agences à l'international حبابنا، و l'agence تاع جنيف. imaginez-vous les charges، وال bâtiment هذاك تاع جنيف هذاك يتباع normalement، هذاك ال bâtiment نبيعوها مليون، وهذوك الدراهم نديرو juste un bureau يعني وين فيه 3 4 personnes يجيريو les bureaux de vente à travers les petits aéroports suisses. هذا ما كان، c'est-à-dire تستحق واحد 30 خدام برك، ما تسحقش 50، 60، 70، 100، 150. c'est quoi ces chiffres حبابنا؟ c'est quoi ces chiffres؟ وشنو هذه؟ كارثة هذه، كارثة هذه، c'est une catastrophe يعني institutionnelle. لو كان نتبعوا des grosses compagnies mondiales اللي عندهم 200 avions، 150 avions، 300 avions، تكومباريو à peu près، vous faites le pourcentage مع la masse salariale، والله العظيم تلقاوهم اقل من Air Algérie au pourcentage، c'est-à-dire يعني ناخذ ال comparatif en nombre d'avions. C'est-à-dire logiquement, une compagnie كيما Air Algérie عندها 10 000 et quelques, elle devrait avoir بين 100 و 150 طائرة. كي تجبد لي هذا الرقم نكون d'accord معك. انت تقول لي عندنا. عندنا un peu moins 60 avions، وعندنا 150 ولا مش عارف 110 ولا 100 الف مش يعني عامل في الشركة هذه. Un problème، y a un problème. و pour info، كاين رجال نزهاء خدموا déjà في، كيما يقول لكم، في Air Algérie، تقلدوا مناصب très très grands، très très hauts في Air Algérie. نهار اللي سياو يتوشوها les agences، صوطاوهم كي ال bouchon تاع الشامباني، صوطاو حبابنا direct، قالوا له قلع، ما توشيش. وعلاه ما توشيش؟ parce que وليد ال ministre فلان، وليد الجنرال فلان خدام تم، وليد فلان، وليد فلان، وليد président تاع الحزب هذا خدام تم. المهم راهي كارثه، راه واحد ال conflit d'intérêts، وهي واحد la gestion chaotique تاع Air Algérie inimaginable et incommensurable. Donc حبابنا، انا نطلب كجزائري، ان شاء الله dans le futur، ان شاء الله dans le futur تكون، كما يقول لكم، une gestion beaucoup plus rationnelle. هذا المشكل، حاشاكم، سمحوا لي نشعل كارو. Parce que بنادم personnellement، والله كي نهضر على les sujets هادوما، على بالكم نحب مانيش عارف انا يعني ماشي تكيف كارو، تكيف 10 كوارا en même temps كاع، تشعل 10 en même temps، وحق الله، استغفر الله يا ربي. Donc j'espère ان شاء الله dans le futur الجزائريين يضغطوا، يديروا ضغط كبير على les dirigeants à venir اللي راهم جايين باش يريستريكتيو هاد الشركه، parce que هاد الشركة هادية Air Algérie ما تدخلش دراهم وما تستناوش منها تدخل des milliards de bénéfices. ما كان aucune compagnie aérienne actuellement كبيره، quel que soit يعني le chiffre تاع la compagnie هادي، تدخل ملايير. Les compagnies aériennes صح كاع يدخلوا des millions d'euros de bénéfices، ils peuvent. Air Algérie عندهم كيما يقول لكم les déficits annuels تاعهم بين 30 و 100 مليون اورو، 30 و 100 مليون اورو في les pires moments. 100 مليون اورو c'est rare، ما نكذبوش، بصح نقولوا à peu près entre 30 et 40 millions d'euros de bénéfices كل عام، وين l'État algérien، تا كشعبي، toi comme autant que citoyen tu participes، ينحوا لك من دراهمك باش يخلصوا هذاك ال déficit وباش تخلص الشهريات تاع ولاد صحاح اللي خدامين في les 34 agences qui sont planquées à l'étranger، مكسلين، عندهم salaire في البلاد، salaire بالاورو والدولار والعمله الصعبة تاع هذيك البلاد، وال logement de fonction ما يشبه. C'est quoi ce délire حبابنا؟ ومن بعد on se plaint que les billets sont chers. C'est tout à fait normal، c'est tout à fait normal. L'économie dans toutes les compagnies تجي من تقليص la masse salariale و gestion rationnelle. كاين deux paramètres: gestion rationnelle تاع كلش، c'est-à-dire نحوسوا وين راهم les pertes، وين راهم les fuites، وين راهم المشاكل، ندرسوا ونسيو، on délègue des gens، كل واحد يسكرف dossier، قال voilà، on a des pertes parce qu'on gère mal carburant، نديرو انسان فلان spécialisé، يعني un technicien spécialisé يدرس لنا وين راه الخلل. وين راه الخلل؟ عندنا par exemple des problèmes في la trésorerie، نديرو انسان spécialisé. عندنا des problèmes مع les salariés ولا gestion تاع les plannings والخدامين ما حبوش يخدموا plus، نديرو انسان يجيري هذا ال dossier. المهم هذه هكذايا. Et de deux، نخدموا في la masse salariale، c'est-à-dire مادام شركة la masse salariale تاعها dépasse les besoins، c'est tout à fait normal que ما تربحش الدراهم، même à minima. Même حنا نطلبوا ب Air Algérie تربح بالك غير 10 20 millions d'euros annuels اللي تسمح لها، كيما يقول لكم، تجدد la flotte و elle s'occupe de sa maintenance وتخلص les salariés تاعها. D'accord حبابنا؟ Donc لازم Air Algérie تترستركتورا، faut une restructuration، يعني كيما يقول لكم، et un assainissement. حاشاكم، je utilise le terme اللي يحبوه quelques abonnés، حاشاكم، نجبدوا la chasse في Air Algérie كيما نجبدوا la chasse في سوناتراك، كيما نجبدوا la chasse في سونالغاز. Donc imaginez-vous le billet في الصيف هذا 800 اورو تاع Alger، تاع Paris Alger، اغلى من Paris New York ولا Paris Los Angeles de l'autre côté. هذه normal؟ Ce n'est pas normal. C'est-à-dire même انسان غبي، حاشاكم، يحكم ورقة ولا la carte du monde، يحسب la distance، راسو يبوغي، راسك يحبس، راسك يفريني. Tu dis un problème كاين. وعلاه هادو ما يبراتيك ces tarifs-là ولا les tarifs similaires pour un voyage qui fait 4 5 fois la distance هادي تاع Paris Alger؟ ومسكين الجزائري اللي ساكن في ال sud، des fois يخلص ال billet بقرة وبنتها، يخلصها غاليه، alors que مثلا كاين un accord مع العسكر الجزائريين يخلصوا moins 50%. هذه وعلاه هذه ما تجينيراليزيهاش للناس تاع ال sud؟ للناس تاع ال sud، الناس تاع ال sud كيفاش في بلادو يفواياجي يخلص ال billet le même tarif que Paris Alger؟ هذه normal؟ هذه ce n'est pas normal. وعلاه العسكر عندهم ال privilège؟ ما راناش نسبوا في العسكر ولا نقولوا العسكر ils ont pas le droit à cette ristourne، au contraire، parce que ماشي كاع عندهم des très gros salaires. بصح الشعبي، وعلاه الشعبي يخلص plein tarif sauf cas exceptionnel؟ لازم يكون مريض ويجيب des preuves، قريب يقولوا له جيب لنا الورقة تاع ال médecin légiste بلاك راح تموت، باش يعطوا له هذيك la ristourne باش يقدر يفواجي ل Alger ولا الوهران ولا قسنطينه باش يداوي مسكين. الشعبي، le citoyen algérien في تامنراست ولا في تيندوف ولا مانيش عارف، يخلص ال billet بقرة وبنتها. حنا on se plaint في l'Europe، هما des fois مساكن c'est pire que nous. والعسكري يركب 50% moins cher، يشري billet 50% moins cher. كاين مشكل، بلادنا كبيره. Normalement هذيك l'économie اللي نديروها في la masse salariale في Paris، les agences تاع Paris و les agences تاع الخارج، on la répercute كيما يقول لكم en réduction de tarifs pour les lignes intérieures، بالاخص الولايات البعيده، بالاخص مساكن هذوك تاع ال sud. قلت لكم هذوك مهمشين، هذوك ما كان حتى قلال جاب عليهم ولا واحد غنى عليهم ولا شاعر جاب عليهم بيت القصيد، هذوك راهم منسيين. حنا نهضروا غير nord nord nord، la bande du nord وال centre وال sud، le sud كيما يقول لكم proche la côte. بصح تاع ال sud نسينا باللي كاين اضرار، بشار، تيندوف، تامنراست، نسيناهم هذوك. هذوك قلت لكم toujours ils ont été marginalisés من الاستقلال يومنا هذا ومازالهم مساكن مهمشين. C'est-à-dire projet باش يجي انسان من تندوف ولا يركب من بشار ولا يركب من تامنراست باش يطلع ل Alger يشوف la capitale تاعو، projet. الزوالي مسكين projet. Alors ما ادراك اذا كان مريض ولا عيان ولا عنده مشاكل ادارية لازم يطلع la capitale. Donc حبابنا، j'espère ان شاء الله une meilleure gestion و j'espère نضغطوا، حنا نضغطوا surtout الجالية الجزائرية اللي عايشه في الخارج، parce que حنايا on est les plus gros clients. 70% ولا 80% تاع ال rendement تاع Air Algérie جاي من عندنا، حنا اللي نركبوا في الطيارة تاع Air Algérie. و en parallèle même تدي compagnie واحدة اخرى، les surtaxes اللي اكزيستيو في الجزائر، c'est-à-dire هذوك الدراهم يعاودوا يوليو Air Algérie. C'est-à-dire tu contribues، que tu prennes Air Algérie ولا Air France ولا Aigle Azur ولا مانيش عارف ولا Alitalia، راك تكونتريبيوي، parce que les surtaxes، Air Algérie impose des surtaxes لهاد les compagnies باش يتالينيا au niveau des tarifs. ونطلبوا ان شاء الله plus tard كي تتريقل المشكل تاع la masse salariale و les frais fixes تاع Air Algérie ينقصوا، يهبطوا les tarifs وينحوا هذا ال monopole، يدخلوا eux-mêmes في la concurrence rationnelle، تدخل في la concurrence، تحل les vols، يكثر le nombre de passagers، يكثر automatiquement par capillarité، يكثر le nombre de passagers تاع Air Algérie، c'est-à-dire Air Algérie تولي concurrentielle. لو كان انسان دماغ ولا الناس ادمغه يلهاو بهذا المشكل ويقراو les fondamentaux، les problèmes fondamentaux تاع Air Algérie، يلقاو حلول، والله يلقاو حلول، وتولي بالك à l'équilibre ولا تربح شوية دراهم وما نزيدوش عليها، احنا كجزائريين نزيدو نخلصوا عليها. حبابنا، j'espère que la vidéo هذه عجبتكم. Je vous dis à très bientôt والسلام عليكم و bonne journée.